Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu hezie 25, tingkum 2023 tak mai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Controller Examinations of Gauhati University ne sa ze Assam Gauhati University ge Law Examination tat tibe ’ncheukeu hezie 23 benai ’nzenai ’ncheukeu hezie 24 ge kai rabe ze peting ze tew kedat kai de lei ze kacheu de lei. ’Ndaitewbe ne lau dizai na chuna Assam ge tingrui ze hedui naibe ziegene. Zaine aipau lam ge penui ne statement ge sa ze ai Gauhati University ge law gu exam kai rabe ze mâti mak ze peting naimik pui ze rang gai dai gu lei ze kacheu de lei. Kagene pa ’nsak exam kai ra hangge peting ’ndu lia gai nibe za pe mai ge ’ndube mai ge kai gu lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Assam ge tingrui ze pebâm sangne ge hedui nai dibe ziegene All Assam Law Student Associationme ne pesuangka ge du application samrau lube ze Controller of Examination Gauhati University ge peichang gai de lei ze kacheu de lei. Law exam kai rabe peting naimik pui ze tew helei gai ra hangge. Zaine North East State ge hemai lu ge tingrui ’ndu hang dibe ziegene Assam ge tingrui ze hedui nai dibe district ramme chuna 19 chang de lei ze kacheu de lei. ’Nzenai kam mai gene zaine hereu bibi ze la lei ze kacheu lei. Zai Assam ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmename mina hangna chai chang de lei ze du kacheu de lei. Hedui lo peranchibe gene lo tat di ze. Zaine mansapaume zaine Assam State Disaster Management Authority, ASDMAme ne sa ze chuna Assam ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmename ze deitau dibe ze 4,88,525me ze deitau chang de lei zene kelo 1,538 kelo ze hedui naitau de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena ’ngkî menai Kukime kakge kakleube patbe lam ge tribal lesiname student bodyme ne Churachandpur District Lamka ge Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Kuki tribal hezatme chai dime gu kechaipum kechîng ge kai lu ze pa lu ze nâlangbe desui gaibe tâtew ze penui lung ai lakbe tak tewlia ze penui kuâ neu mak ze zing ze ’nzang ze rally bam de lei ze kacheu lei. Zaine chige tribal hezatme lesiname studentme ne ai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene tribal Kuki hezatme chai dime gu kechaipum kechîng ge kai lu ze penui lung ai lakbe tak tewlia ze nâlangbe desui gaibe gari ’mpui ge penui kuâ neu mak ze zing ze ’nzang ze rally bambe ge mina chang changme ne ’nzang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui ne kilometer 3 District Hospital mortuary gene chu ze Peace Ground, Peace Ground gene Tuibong, Tuibong gene Lamka District Mini Secretariat ’nzang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chige tribal Kuki hezatme gu lesiname ramme ne chai dime gu kechaipum kechîng ge kai lu ze pa lu ze ’nzang ze rally bambe tâ tewbe za hezat kena ’ngkî menai Kukime kakge kakleube patbe lam gene tribal Kuki hezatme mina 100me chai chang dibe gu tewliabe symbol kanchatbe tewlia kau lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Indiaram Delhi Munirka ge bamme bau tribal Kuki hezatme bau ne ’nzenai ’ncheukeu hezie 24 tingkum 2023 kam mai Delhi Jantar Mantar kacheube bam ge protest tew kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chi Delhi Jantar Mantar ge tribal Kuki hezatme ne protest tewbe ge Manipur ge kakleube patbe lam gene wanggaime organisation kecham chambe lam gene mina hang 42me wanggai de lei ze acheu de lei. Zai Manipur ge tribal Kuki hezatme nai ’ngkîme kakge kakleube patbe ze tat tibe kepeikeu hezie 3 tingkum 2023 mai ge kakleube patchu ze chuna riâ sau mak ze ibibe lam du mâ du chî mak ze la rei de lei. Pebâm kecham cham ga chuna riâ du gimi kabe kuâ du sau mak ze la rei. Chikagene chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe ze Indiaram Central Force, Assam Rifle, Manipur Police Commando aime bau zene tingkang ze rei ze la lei ze acheu de lei. Zaine curfew tewbe bam ramme district kena ge du chuna luto ne lei ze du kacheu lei. Zaine chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe gene chu ze namai riâ kechangbe ge ziemmename chai dibe chîsing zaine verify tew lube ge mina hang 73, zaine penui ki hemi ne ruto nibe ziegene penui ki ’ngga ze bamme mina chang changme la lei ze kacheu de lei. Zai Russia kedei ge Wagner sipaime benai Russian military sipaime kakge kakleube pat ze hereitew ze civil war chu dibe ziegene Russia kedei gu President Vladimir Putin Russia kedei gene pak de lei ze kacheu de lei. Pe gu neilimbe ze Russia kedei sau lu ze tat de lei ze acheu de lei. Pe kangge kangguame zaine pesuitewme ramme ne sa ze chuna ria Russia kedei gu President Vladimir Putin ze Russia kedei ge petâtew ze nggua ze larei lei ze kacheu de lei. Leusedu Russia kedei gu President Vladimir Putin gu neilimbe za Russia kedei sau lu ze tat de lei ze kacheu de lei. Aize chua ze ngkim ra hangge henum gai lei ze sa lei. Zai Russian sipaime benai Wagner Groupme kakge kakleube kedibe pat ti de lei chipau ziegene Wagner Group sipai ruge pesuitewbepeu ne Russian kedei sipaime je nggi ra hangge pe gu sipaime je langpat kai ze capital city Moscow ge du lang gai de lei ze acheu de lei. Leusedu Moscow ge ze kakleube kedibe pat ze peluisia ra hangge hingbe ziegene pe gu sipaime ramme je langpat dai ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Russian sipaime benai Wagner sipaime kakge kakleube patbe ze chuna kedi ze kakleube pat ra hangge henum gai de lei ze acheu de lei. Zaine chuna Russia kedei gu President Vladimir Putin ne lei ze Russian Wagner sipaime ruge pesuitewbepeu ze nîm ra hangge du order pei gai de lamui. Zai chirunne mak ze chi pe gu sipaime chi kakleube ge kakebuangme leine ze du kesabe pei ra hangge du order pei gai de la de lei. Zai Indiaram Maharashtra state ge lumbe petat chi sang ze ntu hang dibe ziegene, zaine tingrui keu mak beibe ziegene, kelumbe herarit gene ziemmename nra dibe chuna mina 2649me nra chang de lei ze acheu de lei. Zaine Manipur ge kakleube zai kakebuakbe hezat kena kakge patbe lam gene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne Indiaram ge party, political party bamme leine je ngua meeting tew ra hangge kû gai bei ze, nzenai ncheukeu hezie 24 tingkum 2023 kamai ge meeting herua ze bam de lei ze kacheu lei. Zaine chige political partyme leine wang herua lu ze meeting tewbe ge Congressme ne kie ze demand tewbe ze chuna Manipur gu Chief Minister pung ze bambepeu N Biren Singh ze luto ra hangge kie ze demand tew de lei ze acheu de lei. Zaine N Biren Singh ne Manipur gu Chief Minister tew ze bam dina hezat kena chuna kakleube patbe ze matewtew se du i ra ma lei ze Congress partyme ne partyme leine wang herua ze meeting tewbe ge sa lei. Zai chirunne mak ze chuna riak chang ze Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe ze hezie 52 chang di ze Indiaram gu Prime Minister pe kuâ makbe lam ge ze tewpang ne ra hangge kie de lei ze du kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Indiaram gu Union Home Minister ne kû gai bei ze partyme leine wang herua ze meeting tew ze sam kahekibe ge Manipur state ziegene mina hangkat runne wang gai de lei ze acheu de lei. Tingtie ge Manipur gu Chief Minister lokada pung gaibepeu Okram Ibobi Singh kacheubepeu runne. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi US kedei gene tatpela pedai ze Egypt kedei Cairo ge nzenai ncheukeu hezie 24 tingkum 2023 kamai ge wangchang gai de lei. Zai chige wangchang gai ze Egypt kedei gu Prime Minister Mostafa Madbouly kacheubepeu ne ngau hedau gai de lei ze acheu de lei. Aigene nemai ncheukeu hezie 25 tingkum 2023 takmai hegî kedeirei nsapaube ze luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.